Aram kitai muji Jesus, Anak Apai kitai, Iya ti nurun ari serga nyaup orang bedosa. Lebuh kitai patut mati ulih dosa besai, Jesus mati datas regang muai dosa kitai. O pengerindu nyampau besai, O pemadas bendar, Jesus datai ari serga nebus ari dosa. Tuhan Jesus nyadi mensia ngalah kuasa setan lalu ulih pengasih Iya kita tu tau menang. Tuhan Jesus tulung kami rindu nyembah Nuan lalu enggau ulah tuchi muji nama Tuhan. Shalom enggau selamat hari minggu bala menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus semua. Lalu ke penatai kita semua begulai sembiang secara online enggau Ministri Iban Saint Mary Kuala Lumpur. Enggau tu ku ngelalu ke penatai kita ke di Perlis, di Terengganu, di Mentakab Anglican Centre, di Melaka, di Johor Bahru, Enggau enda ditinggal mega ngagai bala kita ti ba endur-endur ti bukai ke sama bisi enggau kitai sembiang secara online ke pagi tu. Aku enggau ati ti baruh sekali agi ngelaluka penatai kitai semua. Kena ngepunka sembiang kitai ke pagi tu, kitai ngepunka iya enggau sampi. Aram kitai besampi. Apai kami ba Perintah Serega, Kudus meh nama Nuan. Enggau ati ti baruh Tuhan Jesus kami besampi ngagai Nuan Tuhan Jesus. Kami nyerahka pengawa kami ke pagi tu Tuhan ngagai jari Nuan Apai. Kami nyerahka jaku Nuan ke deka dikunsika ketuai kami Reverend John Layang lagi Tuhan Jesus. Kami besampi Tuhan awakka setiap utai ti disebut, awakka setiap utai ti pansut ari mulut iya Tuhan Jesus, semua nya datai ari Nuan magang, awakka nyadika lalau tenggau pengidup kami Tuhan Jesus. Iring kami Tuhan Jesus, awakka kami seruran nitihka jaku Nuan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus kami udah besampi. Amen. Minggu tu, minggu Lent ti keempat, lalu jaku pemun kitai pagi tu diambi ari bup Nabi Isaiah bab 53 ayat 5. Isaiah 53 ayat 5. Tang iya bakal ketegal dosa kitai, lalu iya dipalu ketegal penyai kitai. Kitai digeraika ulih ukum ti ditatka iya, lalu ulih bakal iya kitai digeraika. Nyadi dikira dalam Jesus Kristus semua, aram diatu kitai macha 10 pesan. Kitai macha begintir-gintir. Tuhan kitai Jesus Kristus bisi bejaku, ku Iya, Enti kita rinduka Aku, intu pesan Aku. Lantang sida ti ningaka jaku Yahweh lalu ngintu iya. Dingaka semua pesan ti diberi Yahweh ngagai nembiak Iya, lalu simpan sida dalam ati. Aku tu tuhan Petara kita, kita anang betuaika petara bukai, semina Aku aja. Kita deka rinduka tuhan Petara kita enggau pengabis ati kita lalu enggau pengabis pengering kita. Amen, Tuhan kasihka kami. Anang ngaga engkeramba ke diri empu, Yahweh Roh, lalu semua ti nyembah Iya enda tau enda nyembah dalam roh enggau pemendar dalam ati. Amen, Tuhan kasihka kami. Anang enda bebasaka nama Tuhan Petara kita, kita enda tau enda nyembah Iya enggau basa enggau nangi. Amen, Tuhan kasihka kami. Ingatka hari Tuhan, iya nya Hari Minggu, lalu intu iya baka hari kudus. Kristus udah angkat ari mati, asuh ati kita ba utai ti di atas, ukai ba utai di dunya tu. Amen, Tuhan kasihka kami. Bebasa ke apai enggau indai nuan. Diau dalam dunya baka nembiak Yahweh. Bebasa ke semua orang. Rindu ke semua orang ti sekaban baka diri menyadi. Amen, Tuhan kasih ke kami. Anang munuh orang. Anang nyimpan pengeringat suh menyadi nuan. Alah ke penyai ngena pemanah. Amen, Tuhan kasih ke kami. Anang butang. Ingat ke tubuh kita ti alai Roh Kudus diau. Amen, Tuhan kasih ke kami. Anang ngenchuri, bekereja enggau ati lurus lalu beri utai ngagai orang ti suntuk. Amen, Tuhan kasihka kami. Anang nyadi saksi bula, awakka tiap iku madahka utai ti bendar. Amen, Tuhan kasihka kami. Anang angkunka utai orang, ingatka jaku Tuhan Jesus, Orang ti meri beberekat agi ari orang ti nyambut. Rindu ke orang bukai baka rindu ke diri empu, laban pengerindu ngaga semua utai ti diletak adat. Amen, Tuhan kasih ke kami. Sampi ke diletak ba minggu tu, Tuhan ti pengasih, ampun semua penyalah anembiak Nuan, ngambika ulih pemanah Nuan ti besai. Semua kami tau dilepaska ari dosa ti nanchang kami, ti udah digaga ketegal pengelembut kami. Beri pinta tu, Apai kami di serega, ketegal Jesus Kristus, Tuhan enggau Pengelepas kami ti endang dipuji, Ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus ti endang Petara siku, ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Nyadi dikira dalam Jesus Kristus semua, ditu kitai tau diau jenuh, kitai ka ninga ke jaku Tuhan. Bacha pagi tu diambi ari Isaiah bagi 52 ayat 13 ngagai 15 enggau Isaiah bagi 53 ayat 1 ngagai 6. Ulun Allah Taala ke merinsa. Ku Tuhan bejaku, Nembiak Aku deka mujur ngereja pengawa Iya. Iya deka nerima basa ti besai, mayuh orang tekenyit ati meda iya. Gamal iya balat amat rusak datai ke nyau ukai gamal mensia agi. Tang diatu mayuh bengkah bangsa deka alit ati meda iya, lalu bala raja enda tepansutka jaku laban alit ati. Sida deka meda lalu meretika utai ti nadai udah kala ditemu sida. Orang mayuh lalu nyaut, Siapa arapka utai ti udah didinga kami, lalu ngagai siapa Tuhan udah ngayanka kuasa Iya? Peneka Tuhan empu ti ngasuh nembiak Iya tumbuh baka kayu ti berurat ba tanah ti rangkai. Iya ukai tinggi pangkat tauka sigat ti tau ngasuh kita tekait ati. Nadai utai ti manah gaya ba Iya ti tau ngasuh kitai tetarit ati ngagai Iya. Kitai udah mechat sereta nulak iya, iya udah natka diri merinsa sereta pemedis. Nadai orang deka malik ngagai iya. Kitai enggai ibuhka iya lalu ngaga iya baka orang ke nadai guna. Tang iya nanggung pemedis kitai lalu muai penyakit kitai. Sekumbang utai nya ti nyadi kitai ngumbai pemerinsa iya nya ukum ari Allah Taala. Tang iya bakal ketegal dosa kitai lalu iya dipalu ketegal penyai kitai. Kitai digeraika ulih ukum ti ditatka iya lalu ulih bakal iya kitai digeraika. Semua kitai tu baka jelu bedus ti tesat, bela bejalai ngatika diri lalu Tuhan udah manggaika penyai semua kitai ba iya. Tu jaku Tuhan. Shalom. Bacha Mazmur pagi tu diambi ari Mazmur 56 ayat 1 ngagai ayat 13. Sampi manggaika pengarap ba Allah Taala. Kasih ke aku, O Allah Taala, laban aku kena serang. Bala munsuh aku seruran merinsaka aku. Bala munsuh aku nyerang aku sepemanjai hari. Mayuh amat sida ngelaban aku. Lebuh aku takut, O Tuhan ti Pemadu Bekuasa, aku manggaika pengarap aku ba Nuan. Aku manggaika pengarap aku ba Allah Taala lalu aku enda takut. Aku muji semaya Iya. Nama utai diulih dikereja mensia ngagai aku? Bala munsuh aku ngachau aku sepemanjai hari. Sida seruran berundingka chara ngena ngemediska aku. Sida begempuru ba endur alai sida belalai, lalu nengkila semua utai di dikereja aku. Ngarapka diri ulih munuh aku. Ukum meh sida nya, O Allah Taala, ketegal penyai ti dikereja sida. Awakka Nuan ringat lalu ngalahka bala orang nya. Nuan nemu pemalat ati aku tusah. Nuan nemu pemayuh ai mata aku labuh. Ukai enda semua ai mata aku nya udah dituliska Nuan magang dalam bup Nuan? Lebuh aku ngangauka Nuan, bala munsuh aku deka nyurutka diri. Aku nemu nya laban Allah Taala setanah enggau aku. Iya nya Tuhan ti bempu semaya ti dipuji aku. Aku manggaika pengarap aku ba Tuhan, lalu aku enda takut. Nama utai diulih dikereja mensia ngagai aku? O Allah Taala, aku deka meri Nuan utai ti diudah semaya aku. Aku deka meri Nuan piring terima kasih aku, laban Nuan udah ngelepaska semengat aku ari pemati, lalu udah nagang aku alah. Nya alai aku bejalai di mua Allah Taala dalam penampak ti manchar ngagai orang ke idup. Mulia ka Apai, ka Anak, ka Roh Kudus, baka mulia iya kelia kemaya tu, lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Bacha Injil Jesus Kristus Tuhan kitai ke pagi tu iya nya Injil ti ditulis Saint John bagi 19 ayat 1 nyentuk ke ayat 16. Muliaka Kristus Pengelepas kitai. Injil ti ditulis Saint John bagi 19 ayat 1 nyentuk ayat 16. Udah nya Pilate mai Jesus lalu ngasuh iya disipat. Sida soldadu lalu ngaga siti mahkota duri lalu ngengkahka mahkota nya ba pala iya, lalu ngerasukka baju panjai ti unggu ba iya. Udah nya sida majak mansang ngagai iya, ku sida, Tabi, Raja orang Judah! Lalu nampar mua iya. Pilate pansut baru lalu bejaku ngagai sida, Peda kita, aku mai iya pansut ngagai kita ngambika kita nemu aku nemu nadai nemu penyalah iya. Nya alai Jesus pansut ngena makota duri enggau baju panjai ti unggu. Pilate lalu bejaku ngagai sida, Tu iya! Lebuh sida tuai imam enggau bala tuai polis meda nya, sida manjung, Regang iya! Regang iya! Pilate lalu bejaku ngagai sida, Bai iya enggau kita lalu regang iya. Aku nadai nemu penyalah iya. Orang Judah lalu nyaut iya, Kami bisi adat, lalu nitihka adat nya, iya enda tau enda mati, laban iya udah ngumbai diri Anak Yahweh. Lebuh Pilate ninga nya, iya lalu balat agi takut. Iya tama baru ke dalam istana, lalu nanya Jesus, Ari ni penatai nuan? Tang Jesus enda nyaut. Nya alai, ku Pilate bejaku ngagai iya, Kati nuan enggai bejaku enggau aku? Kati nuan enda nemu aku bisi kuasa ngelepaska nuan enggau kuasa ngeregang nuan? Jesus lalu nyaut iya, Nuan nadai kuasa atas aku enti kuasa nya enda diberi ari atas. Nya alai orang ke nyerah aku ngagai rumah ngagai nuan besai agi dosa ari nuan. Berengkah ari nya Pilate lalu nguji ngiga jalai ngelepaska iya. Tang ku orang Judah manjung, Enti nuan ngelepaska orang tu, nuan ukai pangan Raja Besai. Barang sapa ngumbai diri raja, sigi ngelaban Raja Besai. Lebuh Pilate ninga nya, iya lalu mai Jesus pansut, lalu duduk ba penuduk hakim ba endur ti dikumbai Geladak Batu, reti nya Gabata dalam Hebrew. Hari nya hari alai nyendiaka Gawai Paska. Hari lebuh maya nya nyau kira ba urung tengah hari. Pilate lalu bejaku ngagai orang Judah, Tu raja kita. Sida manjung. Sida lalu manjung, Bunuh iya! Bunuh iya! Regang iya! Pilate lalu nanya sida, Kati kita ngasuh aku ngeregang raja kita? Sida tuai imam lalu nyaut, Kami nadai raja bukai kelimpah ari Raja Besai. Pilate lalu nyerahka Jesus ngagai sida, ngambika iya diregang. Tu Injil Kristus, Puji Kristus Tuhan kitai. Shalom menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Selamat betemu baru kitai dalam sesi jaku kongsi kitai ke pagi tu. Jaku Tuhan dalam kitai de jenuh enda lama kitai besampi awakka Tuhan ti bejaku enggau kitai sebedau aku ngenataika mai jaku iya ngagai kitai baka ke pagi tu. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami ti di serega, kami terima kasih ke pemanah nuan Tuhan. Ulih ketegal pemanah nuan, kami agi ulih ninga jaku nuan. Lalu Tuhan, Roh Kudus iring kami, beri kami penemu, beri kami pengelandik. Awakka utai ti leka jaku nuan, Tuhan, lekat dalam ati kami. Terima kasih Tuhan, kami nyerah semua tu ba jari nuan. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Ya, kitai jaku kongsi kitai ke pagi tu diambil ari teks Injil Saint John bab 19 ayat 1 ngagai 15 ti dibacha menyadi kitai tadi ya. Lalu menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus uh, topik ti ka dibai aku ngah teks tu iya nya tu iya ya tu iya ya behold ya tu iya ya jadi dalam teks 19 kitai meda kriteria patu watak-watak Jesus, watak Pilate, watak imam, watak orang bala mayuh. Ya. Jadi sebedau nya aku mai kita meda uh, meda konteks ya, ya. Konteks ya ayat 19, eh sorry ayat bab 18 alai Jesus ditangkap ya. Lebuh murid iya mengkhianat iya, Judas nyual iya ngagai orang Farisi. Lalu konteks ti dampih ya alai Yesus dibai ngagai uh, Pilate oleh imam besai diserah imam besai iya nya Caiaphas ngagai Pilate awakka dihukum, dibichara enggau dihukum. Ya. Lalu dalam dalam Pilate ti meda kes tu, meda uh, uh, nyiasat kes tu, betanya dia Pilate madah iya nadai nemu penyalah Jesus. Ya. Iya nadai nemu penyalah Jesus. Ya, ba ayat ba ari 18 ya kita meda ari 8 ayat 18 bab bab sorry bab 18 ayat 38 Pilate lalu lalu nanya iya nama utai ti dikumbai pemendar. Ya, nama utai ti dikumbai ti pemendar. Lalu lepas nya ayat lepas nya lebuh Pilate udah nyebut nya iya mansut pansut baru ngagai orang Judah lalu madahka ngagai sida aku nadai nemu penyalah iya. Tang kita bisi adat asal ti ngasuh aku ngelepaska siku orang tutup ke kita lebuh Gawai Paska. Kati kita deka ke aku ngelepaska raja orang Judah tu? Ya. Jadi kes ti besai dipeda Kepas iya nya Jesus ti ngumbai diri Anak Yahweh. Tang iya nang amat Anak Yahweh. Ya. Iya nang amat Tuhan Yahweh. Lalu ba bab 19 tu perbicaraan hangat. Ya, perbicaraan hangat. Lalu dalam passage tu, dalam message tu, dalam teks tu, kitai bisi meda baka ni eh, baka ni penyai dalam dunya tu. Kitai minta uh, uh, kuasa perintah ti takut ngagai rakyat. Penyai pengidup mensia tertulis dalam tu. Penyalah penyai sistem perundangan bisi dalam tu ti jai endar sistem perundangan. Lalu ketuai pengarap dia ditu mega jai endar. Baka nya mega rayat. Kitai meda rayat Judah tu memberontak enggau hati ti keras deka ngasuh Jesus tu dihukum mati. Nah, tu gambaran tentang 15 ayat tu. Iya nya ti dalam 15 ayat nya chukup penuh enggau penyai menggambarkan dunya. Menggambarkan dunya. Dalam segi politik mega tertulis ditu dunya penyai iya ba dunya tu. Nah menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus, aku deka mai ari teks tu aku deka mai 5 poin. Alai kitai aku mai kita meda ayat demi ayat nama utai ti sebut ayat nya ayat ti bisi dunya genteran-genteran ti besangkut paut enggau dunya enggau mensia. Lalu poin ti keterubah. Poin keterubah iya nya ukum. Tentang hukum. Ya. Ayat keterubah iya nya tentang hukum ari ayat 1 ngagai 3. Alai Jesus diukum. Ayat 1, udah nya Pilate mai Jesus lalu ngasuh sida nyipat Jesus. Ayat 1 ditu ia bejaku tentang eh, sida ti nyipat Jesus. Eh, Pilate nyipat Jesus. J- Pilate eh, ngasuh bala seradu nanchang. Nyipat Jesus ukai nyipat bengena rutan, tang bisi sejenis tali ti bisi kukut tauka bisi tajam ba ujung iya. Enti disipat kulit nyau charik. Tu gambaran tentang baka ni Pilate deka madahka diri ngagai orang Judah iya ngaga ataupun melaksanakan hukum ngagai Jesus. Iya ngereja nya awakka orang Judah puas ati enggau hukuman ti diberi Pilate ngagai Jesus. Iya ringat ngagai orang Judah ketegal meri Jesus nya ngagai iya, alai iya nadai nemu penyalah Jesus, lalu iya menghukum Jesus, ngukum Jesus enggau nyipat Jesus ngambika orang Judah berpuas hati. Lalu ba ayat 2, 2 ngagai 3. Ba ayat 2 ngagai 3 ukai semina ngena sipat enggau pemedis diikat, diterajang, dipalu. Jesus mega digaga orang bala sedadu ngena mahkota duri. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Enti kitai meda duri ti dikena ngaga mahkota Jesus tu, dan kayu ti beduri nya enti kitai meda bungai kertas aja pun duri nya berapa tajam tang duri ti dikena tu lebih tajam. Duri ti kena tu lebih besai, lebih panjai ari bunga kertas. Duri bunga kertas. Jadi sida yang ngaga tu eh, ngaga mahkota nya ukai semina dingkah dia aja, tang dia nyak ngagai pala Jesus sampai ke keluar darah. Pemedis. Pemerinsa enda ulih disebut kitai. Ya. Lalu lalu sida iya mega ngaga mah baju laban ko sida iya iya ngaku diri raja orang Judah. Iya raja jadi lebuh iya jadi raja orang Judah iya diberi baju ungu. Beri baju ungu ngagai iya. Baju ungu nya lambang diraja. Orang ti ngena nya orang diraja aja. Baka kitai ba Malaysia tu iya nya pakaian kuning ataupun uhh uhh kapet kuning nya khas untuk Agong tauka raja aja. Jadi ketegal iya ti raja orang Judah, nya alai iya diberi baju unggu ngagai iya. Lalu iya dikelese. Dikelese ku bala sedadu, ku iya dulu ditu ba ayat 2 enggau 3. Sida sedadu ngaga mahkota duri lalu engkahka mahkota nya ba pala iya, lalu ngerasukka baju panjai ti unggu ba iya. Udah nya sida majak mansang enggau iya, ku sida, Tabi orang raja orang Judah! Ukai semina tabi, tabi enggau penampar. Nah, menyadi ti dikerindu dalam Yesus Kristus. Hukum ti diterima Yesus Kristus bepejaraan ti dihadapi oleh Yesus Kristus ti enda dija saut iya, bisi ti enda disaut iya. Lalu hukum nya, telih nya, darah nya, iya nya menggambarka Yesus ngambi pemedis, ngambi dosa ari kitai. Ketegal dosa nya meh Jesus enda berbunyi baka bedus ti disembelih. Iya enda ngelaban. Pemedis penyah disipat sampai charik kulit nya lambangka iya nya meri diri ngelepaska kitai. Iya nerima hukum kitai. Darah iya keluar iya nya darah penyai kitai. Darah iya nya keluar nya nyawa kitai ti keluar ari tubuh Yesus Kristus. Menyadi, Yesus Kristus nerima hukum bagi kitai. Poin ti kedua. Poin ti kedua iya nya dipandang ngagai orang mayuh ba ayat 4 ngagai 5. Ba ayat 4, Pilate ngasuh Pilate pansut baru lalu bejaku ngagai sida, Peda kita! Aku mai iya pansut ngagai kita ngambika kita nemu aku nadai nemu penyalah iya. Pilate mai tubuh Jesus ti charik. Pala ti bedarah, para pala iya ti di diachuk mahkota duri. Lalu jari iya ditanchang, dipamir ngagai orang mayuh. Tu iya peda kita, peda kita raja kita. Iya nadai bepenyalah tang aku udah ngukum iya. Iya nadai si aku nadai si meda penyalah iya tang aku udah ngukum iya. Iya nadai ngelawan ukum aku. Diatu aku deka nyerah iya ngagai kita. Lalu ba ayat 5, nya alai Jesus pansut ngena mahkota duri enggau baju unggu panjai ti unggu, Pilate lalu bejaku, Tu iya. Tu iya raja kita. Tu iya raja orang Judah ti ngi kita tang udah dihukum aku. Taja pun aku nadai nemu, nadai meda penyalah ba iya. Menyadi ti dikerindu dalam Yesus Kristus. Seorang raja, siku raja. Raja syurga. Dipandang ngagai orang mayuh, dimuam orang mayuh enggau ditanchang jari, diikat jari enggau darah tubuh ti bedarah madahka tu iya raja kita. Menyadi, baka ni kitai meda Jesus dipermaluka di mua orang mayuh? Jesus dipermaluka di rayat jelata. Raja ti nadai bepenyalah dihukum enggau gaya iya enggau tubuh iya ti nadai agi peda nampak baka mensia. Nya meh pemalu ti bisi ba kitai. Pemalu nya sepatut iya bisi ba kitai. Kitai malu enggau dosa kitai. Kitai malu enggau penyalah kitai. Kitai ngelamun penyalah enggau dosa kitai tang Jesus mempa iya mandangka, iya ngayanka dosa kitai, madahka dosa kitai ngagai orang. Iya enda malu. Ke dosa ti udah digaga kitai menyadi. Nya poin ti kedua lalu poin ti ketuga tiga. Dalam poin ti ketiga iya nya ayat 6 ngagai 7 dia bisi pressure ngagai Pilate. Pilate Beranggapan Pilate mikir lebuh iya mai Jesus ti udah diukum iya, ti udah disipat iya, ti udah dikeleseka iya, udah di dipalu, udah beri mahkota, buat diga jadi raja, ngambika iya berunding awakka orang Judah puas ati. Lalu enda chukup ingat nya aja, Jesus di perinsa. Tang, nama utai ti nyadi ba ayat enam? Lebuh sida tuai imam lalu polis meda iya, sida manjung iya, manjung, Regang iya! Regang iya! Nah. Ari orang ti berkuasa, tuai imam enggau polis. Ti sepatut iya udah puas ati enggau ukum ti diberi digaga digaga Pilate. Enggai iya sida iya enggai meda Jesus idup. Iya sida deka meda Jesus merinsa lalu sampai mati ba kayu regang. Ketegal iya nya sida iya ngumbai Jesus nya busung ngelaban Yahweh laban ngaku diri Anak Tuhan. Menyadi orang ti berkuasa, orang ketuai imam ti nemu Mesias, ti nemu Jesus nya Mesias, tetap deka deka meda Jesus mati datai ngagai kayu regang. Lalu Pilate, ku Pilate ba ayat tujuh, Orang Judah lalu nyaut iya, Kami bisi adat, lalu nitihka adat iya enda tau enda mati laban iya udah ngumbai diri Anak Yahweh. Ketegal nya, sida iya ngangkatka adat. Kitai ingat adat ba Adat Lewi. Sapa ti ngelaban Yahweh deka dihukum bunuh. Jadi sida iya ngena eh sida iya ngena adat nya adat ti diberi Tuhan kena nge munuh Yesus empu. Lalu menyadi ti kena dalam dia tu uh, Pilate tertekan. Tertekan laban iya udah nadai nemu penyalah, nadai meda penyalah, nadai Jesus nadai bisi penyalah, nadai bisi penyalah dalam Jesus. Tu meh ngasuh Pilate tertekan. Sedang iya, sedangkan iya udah ngukum ataupun malu merinsa ke Jesus bagi iya utai nya abis dia dia. Tang. Orang Yahudi, ketuai adat, ngena adat awakka Yesus dibunuh. Lalu poin ti kitai ti ketiga, keempat. Datai poin kitai keempat. Datai poin ti keempat laban Jesus laban Pilate enda nemu penyalah dalam Jesus lalu pia mega taja pia laban iya enda nemu Pilate enda nemu penyalah Jesus tang orang Judah ketuai adat bebendar lalu ngasuh munuh Jesus lalu ngena adat awakka Pilate munuh Jesus. Ba ayat lapan, Pilate ninga nya lalu balat amat takut. Nah. Pilate takut. Nama kebuah Pilate takut? Pilate laban ketuai imam enggau bala polis ngasuh munuh Jesus iya nya regang iya, regang iya double ti diasuh uhh diasuh kereja uhh kereja kereja Pilate. Jadi Pilate panik temati kutu. Panik temati kutu. Ba ayat lapan, Pilate takut ninga ugutan sida iya. Pilate takut ninga ancaman sida iya ngasuh munuh Jesus. Ba ayat semilan, meda baka nya iya tama baru ka dalam istana lalu nanya Jesus. Nani penatai nuan? Nah. Nama kebuah Jesus nana nya? Eh, sorry. Nama kebuah Pilate nanya Jesus nama penatai nuan? Ari ni penatai nuan? Menyadi ti kerindu dalam Jesus Kristus. Laban bedau si utai terjadi baka nya dalam sejarah orang Israel. Siku mensia Ur, siku ur mensia ti dek, uh, diasuh bunuh sedangkan nadai penyalah. Siku mensia ti udah pedis tang tetap deka dibunuh. Datai ari ni nuan? Nama utai ti udah nyadi ngagai nuan sampai orang benci amat ke nuan? Nama kebuah orang benci endar ke nuan? Nama kebuah orang Yahudi, Yahudi ataupun yang uh, Judah orang ketua ketua pengarap imam benci ke nuan? Ari ni penatai nuan? Lalu menyadi Jesus enda nyaut. Nah, Jesus enda nyaut bisi utai ti dipeda iya menjadi baka nya nama utai ti bisi disebut padah ditu Jesus enda nyaut. Bisi utai ti dipeda kitai Jesus enda nyaut lebuh ditanya ari ni penatai nuan. Pia mega dalam keadaan kitai ti nanya Tuhan. Jesus enda nyaut nya siti judgement, hukuman. Lebuh kitai ti ngangau Tuhan, orang Israel kala ngangau Tuhan, orang Israel deka kala nanya Tuhan, tang Tuhan enda nyaut. Tuhan nya siti judgement ngagai orang Israel. Baka nya ka dalam pengidup kitai, kitai selalu selalu nanya Tuhan, tang baka Tuhan enda nyaut. utai ti ditanya kitai tang ketegal nama kebuah tegal penyalah kitai. Iya enda nyaut, iya enda nyaut Pilate laban iya nemu penyalah Pilate. Iya enda nyaut Pilate ketegal iya nemu penyalah orang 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 Judah. Iya enda nyaut. Sida nya endang salah. Enda nyaut nya judgement bagi kitai. Lalu ba ayat 10. Nya alai ku Pilate bejaku ngagai iya, Kati nuan enggai bejaku enggau aku? Kati nuan enda nemu aku bisi kuasa ngelepaska nuan enggau kuasa ngeregangka nuan? Pilate madahka kuasa diri ngagai Jesus. Tang ba ayat 11 Jesus madah. Ba ayat 11 Jesus madah. Jesus nyaut, Nuan nadai kuasa atas aku. Enti kuasa nya enda diberi ari atas. Nya alai orang ke nyerah aku ngagai nuan besai agi dosa. Jesus madah nuan tu jaku sombong aja. Nuan tu jaku besai. Nuan nadai kuasa deka ngelepaska aku. Nuan nadai kuasa ka ngeregangka aku. Enti nya ukai ari atas. Reti nya menyadi Tuhan in control. Taja pun Pilate ditu beria-ia madah iya bisi kuasa, tang pengamat iya Pilate enda in control. Iya enda in control laban iya enda ulih ninga jaku uhh iya tunduk ke jaku orang Judah. Tunduk ke jaku ketuai imam. Iya enda in control. Tang in control ditu iya nya Tuhan. Dalam keadaan Yesus ti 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 di diperinsa Tuhan tetap in control. Lalu dosa ti besai agi. Nah. Apa dosa ti besai agi? Iya madah, Nya alai orang ke nyerah Aku ngagai nuan besai agi dosa ari nuan. Nah, siapa orang ti nyerah Jesus? Iya nya Kiapas. Nama kebuah Kiapas dikumbai dosa iya besai agi? Laban Kiapas nemu. Kiapas nemu Mesias. Kepas belajar tentang perjanjian-perjanjian lama tentang Mesias ti deka datai malah iya nemu nubuat-nubuat tentang Mesias. Iya nya Jesus. Nya Mesias. Iya nemu sapa Jesus nya. Nya alai ti kitai meda lebuh iya madah lebuh iya nanya lebuh iya manya ka nuan tu Mesias. Munyi ku nuan, iya muk nyarik ke baju iya. Imam besai nyarik ke baju iya reti nya nyadi kuasa iya imam iya ba dunya tu abis. Laban imam besai Yesus nya imam besai ti di depan mua iya empu. Nya alai dosa iya, iya nemu utai. Tang iya ngelaban utai nya. Nah menyadi aram kitai meda utai ti nyadi dalam pengidup kitai. Diau ditu kati nya bisi dosa besai, dosa mit? Ya. Dosa besai lebuh kitai nemu utai nya kitai ngereja iya. Lalu kitai enda ngereja iya. Ngambika chunto, menyadi ti kerindu dalam Jesus Kristus. Nuan, kitai nemu. Iya nya kitai udah dipadah dalam Bup Kudus kitai meri persepuluhan. Meri pledge ku kitai ditu persepuluhan ministry fund. Tang kitai enda ngereja iya. Tiap hari, tiap minggu, tiap uh, tiap bulan bala padri lebih agi aku ngasuh kitai meri pemeri. Entah kada ada entara kitai ti diau ba gereja tiap-tiap minggu taja belau belau pandemik tu. Cuba nuan ngecheck nuan empu. Kala ke nuan ngaga pledge. Pledge ngagai Tuhan, ngagai gereja. Beri persepuluhan. Nuan nemu. Nya hukum Tuhan. Tang nuan enda ulih ngaga iya. Pia mega nuan nemu nya Tuhan, tuan nemu nya Yesus. Enda ngasuh nuan ngereja utai ti ke enggai iya. Tang nuan ngereja iya. Nyadi baka Pilate, baka Kiapas nemu Yesus nya Kristus, Mesias. Tang iya ngukum iya. Enda meri tanggungjawap, enda nyembah iya taja pun Yesus ukai minta disembah. Tang ngaku iya Tuhan, Mesias baka Peter. Nya poin ti keempat. Lalu poin ti kitai ti pengujung iya nya ba ayat 12 ngagai ayat 15 iya nya kuasa rakyat. Diau ditu kitai meda ba ayat 12 ngagai 15 baka ni politik ti jai nyadi. Kitai meda penyai politik diau ditu. Ya. Penyai politik ba ayat 12 berengkah hari nya Pilate lalu nguji ngiga jalai ngelepaska iya. Po tang ko orang Judah manjung, Enti nuan ngelepaska orang tu, nuan ukai pangan bes raja besai. Barang sapa ngumbai diri raja bisi sigi ngelaban raja. Menyadi politik. Tu mah politik. Ya. Politik iya dulu tu enti nuan ngelepaska iya reti nya nuan ukai raja besai. Iya nya Kapas ukai uh, ukai kerja ke Raja Rom, orang Rom. Kiapas sida yang ngumbai Kiapas ti nuan nak ngukum iya. Reti nya nuan ngelawan Raja Rom. Pia mega sapa ngumbai diri raja, Jesus ngumbai diri raja, laban iya ngumbai diri raja, iya ngelaban raja besai. Politik. Ditu bisi manipulate jaku. Bisi manipulate ugutan alai Jesus tu ko iya laban iya ngangku diri raja iya ngelaban raja besai. Lalu enti nuan nadai ngukum iya nuan ukai raja pangan raja laban orang tu deka ngelaban raja besai. Nuan nemu orang tu ngaku diri raja dah tentu iya deka nyadi raja ngelaban raja besai. Pilate kena tak ugut, takut kena ugut ba ayat 12. Ba ayat 13 lebuh Pilate ninga iya nya iya mai Jesus pansut lalu duduk ba. penuduk hakim ba endur ti bekumbai Geladak Batu, reti nya Gabata dalam Hebrew, menyadi judgement diga penghakiman. Pilate jadi penghakim, jadi hakim. Dia alai Pilate dia dia ngangau orang mayuh. Nama ti patut dikereja ngagai Jesus tu? Iya udah takut. Ari segi siti iya takut meda Jesus tu nadai bepenyalah deka munuh. Ari segi politik rayat, rayat udah ngemba ngemba Pilate. Nah, menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Suara rayat besai ya ngemba orang orang besai eh, raja Governor Pilate. Nah, menyadi kerindu dalam Yesus Kristus, lalu Pilate nyadi hakim ngagai orang ti nadai besal bepenyalah. Tetap nyadi hakim meri pertuduhan, meri hukuman ngagai orang ti nadai besalah. Menyadi ti rindu dalam Yesus Kristus kitai 2-3 hari tu kitai amat bersyukur. Kitai terima kasih ngagai Tuhan lalu kitai meda keadilan bisi keadilan tentang per penghakiman menua kitai ya penghakiman menua kitai. Alai leka jaku Allah Taala ulih dikena di dalam gereja. Enda kira di Malaysia eh di eh di Sarawak tauka ba Semenanjung tu. Nah bisi ah bisi bisi puak tertentu puak tertentu enda puas ati enggau tu. Lalu menyadi nama tu nyadi baka Pilate. Rayat deka meda nama fungsi orang tu ataupun parti-parti tu enti sida iya enda besuara. Nah. Serba salah, ya. Utai tu udah nyadi dalam menua kitai. Ya. Alai parti parti menua kitai dikena rakyat uh, mandangka sida nya parti ti betul-betul ti nyukung sida iya dalam membela agama tauka bangsa. Ya. Jadi utai tu nyadi ya, baka Pilate. Ya. Lalu dalam ayat 14 ada ayat 14 ianya tentang hari hari uh, hari hari gawai Paskal ya gawai Paskal alai maya nya Jesus apa Pilate nyerah Jesus tu ngagai orang Judah. Iya bejaku iya madah ba hari hari nya hari alai nyadiaka gawai Paskal hari hari lebuh maya nya nyau kira ba urung tengah hari Pilate lalu bejaku ngagai orang Judah, Tu raja kita, ambi raja kita. Jesus Pilate enggai ngukum Jesus. Tang apa utai ti terjadi dalam ayat 15? Sida lalu manjung, bunuh iya, bunuh iya, regak regang iya. Pilate lalu nanya, Kati kita ngasuh aku ngeregang raja kita? Nama ko sida iya? Kami sida. Tuai imam enggau lalu nyaut, Kami nadai raja bukai kelimpah ari Raja Besai. Nemu kitai, ketuai imam orang Judah enda ngaku Raja Besai Rome sebagai raja. Sida iya benci ke Raja Rome memerintah sida iya. Tang ari segi tu sida iya hipokrit. Sida iya hipokrit ketegal Yesus sida hipokrit. Sida iya bepura-pura ngaku raja besai Rome nya raja sida. Sedangkan di depan sida iya raja orang Judah. Sida iya nulak Jesus ke teping sebagai raja. Nang raja. Tang sida iya hipokrit nerima orang ti dikebenci sida iya, orang ti ditulak sida ngelama tu sebagai raja sida iya. Menyadi ti dikerindu dalam Yesus Kristus kitai mayuh nyadi baka nya. Dalam kitai ti serba salah ataupun kitai ti defend diri kitai, kitai sanggup, kitai sanggup mengaku ukai Tuhan kitai, kitai sanggup menyembah ukai Tuhan kitai ketegal kitai deka kitai deka tuju ati kitai, kitai deka mencapai tuju ati kitai. Kitai sanggup nerima utai ti jai. Ngambika chunto, kitai sanggup nukar pengarap kitai ketegal kitai deka tinggi uhh niki pangkat, ketegal kitai deka bulih pangkat, ketegal kitai deka bulih kereja. Sedangkan kitai benci ke pengarap nya. Enda rindu ke pengarap nya. Nolak pengarap nya tang ketegal kepuas enda ngemuaska ati kitai, kitai nerima. Kitai ngaku nya manah bagi kitai. Lalu pengujung iya sebagai aplikasi kitai ke pagi tu. Tanya iya, siapa nuan? Dalam watak dalam teks tu, sapa nuan? Adakah nuan Pilate? Orang ti ngereja pengawa ngukum orang, ngereja pengawa ti dikerinduka orang tang berat ke nuan empu ngukum orang, ngemuaska ati orang awakka orang puas ati tauka nuan baka orang Judah nulak terus Yesus Kristus. Tauka nuan diau dalam kasut Yesus Kristus walaupun apa pun percubaan, walaupun apa penyeksa keseksaan kitai diatu, kitai tetap teguh dalam Yesus Kristus. Pilih sapa nuan dalam teks tu. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Batang pengarap Kristian, kami arapka Tuhan ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Kuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mula iya kelia, Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang, diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya dari datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruranka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Besampi kitai. Aram kitai besampi ke eklisia sereta semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Tuhan ba kitai. Apai kami ti di serega, kami nemu Nuan Tuhan ti pengasih, penuh enggau pengerindu. Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Terima kasih ke berekat Nuan ngagai kami seminggu tu. Kami likun ulih kami ti selalu bepanggai ba Nuan. Semua mulia sereta puji semina diberi ngagai Nuan siku aja. Terima kasih ke jaku Nuan ti udah disadar nembiak Nuan, Rev. John Layang nya tadi. Awakka setiap leka jaku dibai Rev. John Layang nyadika berekat sereta peransang dalam pengidup kami. Ulih pengasih Nuan. Awakka maya musim Lent tu kami penuh enggau pengadang nganti penatai Jesus kedua kali. Lalu lebuh Jesus datai baru, kami enda tinduk agi tang dani penuh enggau pengarap. Tuhan ulih pengasih nuan. Besampi ke bala bishop ti nyadi ketuai raban Kristian Anglika. Diocese of Semenanjung Malaysia, Right Reverend Doktor D. Stephen Aberow, nitihka pengasih nuan, Tuhan merekat sereta meri pengelandik enggau penemu ngagai iya dalam iya maya ti megai diocese dalam menua Semenanjung Malaysia. Besampi ke mega ngagai Right Reverend Donald Jude ba Diocese of Kuching and Brunei, Right Reverend Bishop Walter Tais di Sabah, Right Reverend Doktor Titus Chung ba Diocese of Singapore, sereta ke Eklisia Nuan ti betuai ke Kristus. Tauka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Kami besampi ke din gereja kami tu, Very Reverend Doktor Andrew Chia, Ketuai Gereja Ministri Iban Semenanjung, Reverend John Layang, Reverend Iban Arang, enggau bala pastoral staff ti bukai. Awakka diiri nuan penemu sereta pengering maya megai sereta ngintu raban gereja eklisia ba Saint Mary's, SCSC enggau MSC. Intu mega ruang bilik sereta ministri sida. Pia mega berekat ke bala lay readers, bala Opcom, pengajar sekula minggu, ministri muzik, genera, gerempung indu, gerempung lelaki, enggau pemeri ti datai ari nuan meri semua sida ti meri diri nyadi pemela dalam gereja kami. Tauka nuan meri pengeliat ati sereta ati ti ransing kena ngemuliaka nama nuan. Besampi ke mega ngagai tampai Diosis 2021 ngagai 2030 ti deka dilancarka ngambika semua juluk ati tampai nitihka peneka nuan Tuhan. Tuhan, ulih pengasih nuan. Ba menua kami Malaysia tu meri pengelandik sereta pengelurus ati ngagai Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri menua Malaysia, Menteri Kabinet kelebih agi dalam menua tu. ti agi dituntung pelekai penyakit Covid 19. Kami besampi ke pemujur ke program imunisasi vaksin kebangsaan ti benung diatur diatu. Kami besampi ke pemujur pengawa tu sereta awak ke bala mayuh agi ngambi vaksin tu ngambi ulih ngurang sereta mutus Covid 19. Ulih pengasih nuan. Kami besampi ke mega ngagai pemulihan menua ke kami ke diatu awakka ekonomi kami terus mansang ulih betan dalam tempoh Covid 19 tu. Kami besampi ke semua frontliners intu sereta keringka bala sida ti udah lelak sereta bebendar napi penusah maya tu ngelaban mutus kerangkaian Covid 19. Kami besampi ke pengelikun menua Malaysia lalu kami besampi awakka semua rayat nerus ngambi tanggungjawab pengawa ti bebendar nitihka atur SOP ti udah dipadahka KKM kelebih agi dalam maya PKPB. Pia mega kami besampi ke orang ti benung ti tuntung penusah ketegal nadai kereja. Tuhan deka muka jalai sereta meri pengerindang ati ngagai sida. Kami mega besampi awakka sektor ekonomi ba menua tu tau mansang agi bepelasarka pengawa dagang lalu ulih nyungkak penatai pemisi ba menua Malaysia tu. Kami besampi mega awakka perintah ulih ngiga chara ti engkeman kena nulung sereta nyaup rayat ti kurang penatai pemisi tauka ti udah dibuai kereja ketegal PKP tu. Berekatka anak-anak kami ti agi belajar ari online ba rumah sereta mega ti udah nurun ke sekula. Awakka nuan ngelindung ngayung sida nyauh sida ari pesakit Covid 19, meri sida muliat ati maya belajar. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri bekat nuan ke semua raban eklisia kami, Saint Mary's, raban gereja SCAC Jalan Pahang, raban gereja Mentakab Anglican Centre, raban gereja Saint David Church, Sungai Udang Melaka, raban gereja Saint Peter's Church, Kulai Johor, New Life Centre Arau, bala raban alumni Saint Mary sereta bala bukai ti bisi enggau kami sembiang online pagi tu. Awakka pengasih sereta pengerindu nuan tetap meruan dalam kami. Tuhan, Apai, kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh, kelebih agi ke bala ti bisi sakit kena penyakit Covid 19. Kitai ngingatka sida ba ati kitai diri empu, bala kaban, bala pangan ti bisi sakit baik ke ba rumah tauka ba sepital. Keringka sida lalu asuh sida gerai. Lepaska sida ari pemedis tubuh enti nya peneka nuan. Awakka sida tau muji nama nuan, lalu betuaika nuan lalu nyadika saksi pemanah kuasa nuan. Saup sida lutur, misi sereta bala ke ngintu enggau ngubat sida. Berekat mega ke ubat ti dipakai sida. Tuhan ulih pengasih nuan. Nya alai, andal ati begulai enggau Saint Mary ti nyadi indai gerija kami enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Semua ti arap nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Sembiang nesal ati. Laban Tuhan rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruran kitai dalam serega lalu mai kitai suh ngidup ti meruan belama. Arap kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta nesal ati lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Tuan Apai lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Tuan ti Pemadu Bekuasa, Apai kami di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan. Enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat nesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah. Lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah badas awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Semua kitai nyebut sampi udah ngumpul pemeri. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi nuan magang. Semua utai ti datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngejuk nuan. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, Kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai, laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Menyadi kitai ba pengujung servis kitai ke pagi tu lalu sebedau nya. Aku deka uhh deka madah uhh siti jaku padah uhh ngingatka kitai tentang AGM kitai hari enam ti deka datai tu 20 hari bulan secara online. Aku arap ka semua kitai uhh ba ministri Iban Saint Mary uhh ACA enggau Mentakab aram kitai sama enggau AGM maya nya ila ya. Aku deka meri kita link nya ila kitai sama lalu kita tau enggau ti utai ti utai ti deka dipadah kita utai ti tanya kita tentang ministri kita ulih eh maya nya kita ulih nanya ya utai ti patut ya. Jadi uhh nya jaku padah ke uhh ti dikenataika aku ke ingat agi mega tu ingatan kita eh peringatan ngagai kitai tentang pledge kitai ya. Pledge kitai uhh taja kitai uhh nadai servis lalu kitai mai bisi agi komitmen. Komitmen kitai gereja gereja ba mentakap kitai agi mayar taja pun kitai nadai dia baka nya mega ba ACA. Kitai mayar pia mega ba van kitai. Taja pun van kitai nadai bejalai, kitai tetap mayar van kitai nya. Jadi komitmen ti baka nya uhh perlu sokong belanja ari bala gereja. Pia mega kitai ingat kitai ti deka uhh ngambi full time, orang ti kerja full time enggau kitai, ya kitai nyikap ke diri uhh uhh nyedia ka ari segi belanja kitai kena kitai nyewa rumah, utilities iya ila ya kena kitai nya tanggungjawab kitai nyaga uhh orang full time ti bekerja ke ministri kitai ya. Jadi arap ke kitai ulih uhh meri pledge ya meri pledge nya ngagai gereja ya meri pledge nya ngagai gereja lalu uhh treasurer kitai deka put aside uhh fund kena kitai uhh uhh ngulih ka kena kitai meri belanja ngagai ngagai uhh full ministry orang ti deka gawa full ministry ba gereja kitai ila ya. Uhh tu maya kitai uhh meri ya meri utai ti beri Tuhan ya. Engka kitai enda kala ngasai meri ya tu maya kitai ngasai beri. Ingat jaku kongsi aku tadi ya. Kitai tiap-tiap hari kitai ninga jaku Tuhan tiap-tiap minggu lalu bala paderi madah meri pemeri pledge jadi enti nuan dah nemu Bup Kudus dah madah ti nuan nadai ngereja nya ingat Nya dos dosa besai ya dosa besai ya ukai ugut tu ukai ugut ya tang tu jaku ti bendar ya jaku ti bendar munyi ke padah kitai tadi ya. Lalu aram kitai nerima berkat ti datai ari Tuhan Kristus meri kitai pengasih awakka mansang dalam pengudus, awakka kitai nagang diri, nyan regang kita lalu nitihka Iya, lalu berekat lalu berekat Yahweh ti Pemadu Berkuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita beari-ari. Pulai kitai dalam selamat, rindu lalu betuaika Yahweh dalam nama Kristus. Amen. Aram kitai muji Jesus Anak Apai kitai. Iya ti nurun ari serga ngap orang bedosa. Lebuh kitai patut mati ulih dosa. Gaga.